Dwi'n meddwl yn y bôn taw ffurf gryfach o tŷ sydd gyda ni fan hyn. Dwi'n credu bod chdi yn arwydd o lefel arall o balch neu lefel arall o agosatrwydd. Dwi'n meddwl rhywbeth sy'n dod i fewn yn lle tŷ mewn rhai cyd-dest yn y frawddeg. Y cyhuddiad ynddo, sy'n gofyn pw nas, a da ni'n deud chdi nas, lle wrach, da ni'n deud o yn arferol, ond mewn pe wna rhywbeth felly'n digwydd, da ni'n cyhuddo rhywun. Bwyslais, lle? Ie, mae yna bwyslais yno fo. Fatha'r clic automatic, lle. Yn deud, chdi nas, a dyna fo, ynddo. Mae'n swnio fel rhyw gyfaddawd yn diwedd, ddim yn siŵr os taw ti neu chi. Dwi'n bihafio fel yna. Na di, ond beth yw etymoleg y peth? Oedd wedi cychwyn fel rhyw gyflwyniad o chi a ti. A mae wedi datblygu nawr yn rhywbeth sydd yn cymryd lle ti yn raddol, yn y gogledd o'r llawe.